Sakantiko rimchaksote, ia riprap channel-ona. Da·o na·songna anga mai dake WhatsApp-o 16 MB batako mai dake WhatsApp-o share ka·gen, uni gimin da·o aganatgen. Skanggipa na·simangna dake uiatna sikenga, channel kulina am·enga, ua anga kuligen, indiba uanode dake skiani video-rangko dakgiparangko upload ka·jawa, kali git aro dake saniba janggi tangani gimin dake talatani maiba dakanirangsa ong·aigen. Mongsongbate dakgiparangkosa uiatna sikenga. Tarina am·enga ua dakgipako. Da·o changgipin ong·a, next video na·simangna description-o ang channel gitalko link on·atgen. Namnika ong·ode subscribe ka·na man·gen. Unigimin iako dakengon na·simang, ia nibonga na·simang skanggipa mesokchenggen, baita MB WhatsApp-ode 15 ba 16 MB-na bate watna man·ja. Uako na·simang mai dake bang·e 20 MB, 30 MB dongako mai dake watgen, uni gimin da·o aganatgen. Damo, damo. Ia nibo, iano 21 MB donga ino. 21 MB, nibo. Iako watatengane, damo. Ia nibo damo. Iako watatchengna, chengna, chengna. Ia angni inggipa ona iako, ia nibo watna man·ja 16 MB-na bate. 15 MB, 16 MB kisa man·aia. Iako na·simang ke watna man·ja, na·simang maike 16 MB-na bate WhatsApp-o maike share ka·gen uni gimin da·o iano chu·gimik iano na·simang nikna gita man·gen. Ia back, nama screenshot. Back ka·angchenggen, back ka·angaiming, anga WhatsApp-o niangchenggen damo. Ia WhatsApp. Damo WhatsApp. Chang, chang. Ia nibo, ia document gipo click ka·bo, uni ja·mano browse other docs. Ino click ka·bo. Uni ja·mano nang·ni video-ko na·a file-o nang·ni video-ko bade file-o donako uchi re·angbo. Click ka·bo aro send. Send-o click ka·atbo. Send-o download ong·a. Ia upload ong·a. Iako dikdik sina nanggen nang·ni net ta·raka ta·rak jani kri ong·gen iade watatade. Ong·nakachim. Ia dakenggipa na·song indike maibana man·gen, indike watbo. Na·simang maiba file dal·kalako watnaka ong·ode, dal·kalako WhatsApp gita watatnaka ong·ode. Nima, mitelamo sakantikon. Nisoenggipako sakantikon. Namnikode like, share, subscribe ka·na gualnabe. Mitela sakantikon.